Un voyage à Cythère. Mon cœur, comme un oiseau, voltigeait tout joyeux et planait librement alentour des cordages. Le navire roulait sous un ciel sans nuages, comme un ange enivré d'un soleil radieux. Quelle est cette île, triste et noire? C'est Cythère, nous dit-on, un pays fameux dans les chansons, Eldorado banal de tous les vieux garçons. Regardez, après tout, c'est une pauvre terre. Île des doux secrets et des fêtes du cœur, de l'antique Vénus, le superbe fantôme au-dessus de tes mers plane comme un arôme et charge les esprits d'amour et de langueur. Belle île aux myrtes verts, pleine de fleurs écloses, vénérées à jamais par toute nation, où les soupirs des cœurs en adoration roulent comme l'encens sur un jardin de roses ou le roucoulement éternel d'un ramier. Cythère n'était plus qu'un terrain des plus maigres, un désert rocailleux troublé par des cris aigres. J'entrevoyais pourtant un objet singulier. Ce n'était pas un temple aux ombres bocagères où la jeune prêtresse, amoureuse des fleurs, allait le corps brûlé de secrète chaleur, entrebâillant sa robe aux brises passagères. Mais voilà qu'en rasant la côte d'assez près pour troubler les oiseaux avec nos voiles blanches, nous vîmes que c'était un gibet à 3 branches, du ciel se détachant en noir comme un cyprès. De féroces oiseaux, perchés sur leur pâture, détruisaient avec rage un pendu déjà mûr, chacun plantant comme un outil son bec impur dans tous les coins saignants de cette pourriture. Les yeux étaient 2 trous, et du ventre effondré les intestins pesants lui coulaient sur les cuisses, et ses bourreaux, gorgés de hideuses délices, l'avaient à coups de bec absolument châtré. Sous les pieds, un troupeau de jaloux quadrupèdes, le museau relevé, tournoyait et rôdait. Une plus grande bête au milieu s'agitait comme un exécuteur, entouré de ses aides. Habitant de Cythère, enfant d'un ciel si beau, silencieusement, tu souffrais ces insultes en expiation de tes infâmes cultes et des péchés qui t'ont interdit le tombeau. Ridicule pendu, tes douleurs sont les miennes. Je sentis, à l'aspect de tes membres flottants, comme un vomissement, remonter vers mes dents le long fleuve de fiel des douleurs anciennes. Devant toi, pauvre diable aux souvenirs si chers, j'ai senti tous les becs et toutes les mâchoires des corbeaux lancinants et des panthères noires qui jadissaient mes tentes à triturer ma chair. Le ciel était charmant, la mer était unie, pour moi tout était noir et sanglant désormais. Hélas! Et j'avais, comme en un suaire épais, le cœur enseveli dans cette allégorie. Dans ton île, ô Vénus, je n'ai trouvé debout qu'un gibet symbolique où pendait mon image. Ah! Seigneur! Donnez-moi la force et le courage de contempler mon cœur et mon corps sans dégoût.